Sebagai pemain lama di segmen mechanical keyboard, maka Digital Alliance sudah dikenal lah sebagai sebuah produsen keyboard, mouse, dan peripheral lainnya yang punya harga terjangkau, tapi tetap punya kualitas yang nggak main-main. Dan oleh karena itu, Digital Alliance kali ini kembali akan memperoleh sebuah mechanical keyboard teranyarnya yang pasti bakal bisa menjadi rekomendasi buat teman-teman sekalian. Dan di video kali ini, Pichel akan coba bahas keyboard mechanical terbaru dari DA yang bisa bakal teman-teman beli segera. Ya. Jadi buat yang mechanical banget gitu ya, langsung kita ngumpul, kita akan coba lihat apakah oke atau enggak nih keyboard. Seperti apa detailnya? Let's check it out! Halo guys, balik lagi bersama Pichel, dan kali ini kita akan bahas lagi sebuah keyboard mechanical, yaitu Digital Alliance Mecha Fighter S Cosmic Mechanical Keyboard. Keyboard mechanical ini punya tampilan kekinian dengan perpaduan 3 warna. Nanti ini terlihat cakep banget, menawan untuk dijadikan buat temen ngegame kita di rumah ataupun di tempat kita, pokoknya main game lah. Dan seperti biasa, nanti Pichel akan bahas mulai dari isi packaging, paket penjualan, desain keyboard, feeling pemakaian, serta apa-apa aja fitur unggulan dari keyboard ini, dan juga gimana feeling Pichel setelah menggunakan keyboard ini beberapa lama. Jadi, duduk manis, tonton sampai habis, dan kita langsung mulai reviewnya. Mulai dari packaging, maka kotak kemasan ini tuh datang dengan warna putih yang ditandemkan dengan warna hitam, serta dipermanis warna pink pada bagian depan kotaknya. Di sisi depannya ini juga menjadi tempat bernaungnya logo DA di pojok kiri atas, serta ada teks Mecha Fighter S Cosmic di bagian bawahnya. Ada juga nanti beberapa spesifikasi dari keyboardnya yang sebenarnya Pichel juga akan bahas nanti di bagian berikutnya. Beralih ke sisi atas, nanti di sini hanya terdapat gambar switch keyboard dan juga 2 gambar dengan tema Cosmic Blue dan juga Cosmic Sky. Sedangkan di sisi bawah nanti hanya terdapat teks Enjoy Being a Pro dengan background berwarna hitam. Kalau di sisi kiri dan kanan nanti terdapat hal serupa, yaitu ada logo DA di kedua sisinya. Terakhir di belakang, nanti di sini kita akan menemukan 2 buah gambar mechanical keyboard yang diapit dengan sederet keterangan tombol function di bagian kiri dan juga bagian kanan. Gak lupa juga DA menyematkan spesifikasi lengkap dari produk ini dan gambar operating system yang didukung oleh keyboardnya, serta stiker 1 tahun garansi dan juga barcode di pojok kiri bawah kotaknya. Habis bahas kotaknya, kita langsung masuk aja ke isi paket penjualan. Di sini kita langsung menemukan foam putih yang di dalamnya terdapat unit keyboard sekaligus kabel USB Type-A sepanjang 1,5 meter. Lalu diikuti dengan sebuah switch cadangan, keycap spooler, switch puller, serta buku manual dan kartu garansi. Selebihnya sih nggak ada lap-lap lagi dalam paket penjualannya. Di bagian desain, keyboard mechanical ini hadir dengan tampilan simple dengan kombinasi 3 warna pada keycapsnya. Kalau dilihat secara tampilan sih ini menyasar buat kita yang pengen keyboard mechanical, namun juga cocok dipakai buat banyak kalangan. Jadi meskipun mechanical keyboard ini bisa dipakai untuk daily ataupun casual, tapi tetap masih ada unsur-unsur gamingnya juga. Jadi cocok lah buat masuk segala kalangan. Keyboard ini pun secara ukuran dia menggunakan tipe yang keyboard TKL atau 10 keyless, di mana ini memiliki ukuran 80% dari keyboard normal. Dengan begitu, terdapat fungsi terintegrasi, yaitu kombinasi-kombinasi dari beberapa tombol pada tombol-tombol di keyboardnya. Sebagai contoh, tombol function ataupun FN ini terintegrasi pada tombol 1 sampai kepada tombol plus. Oleh karena itu, kita untuk mengaksesnya, kita perlu menekan tombol FN terlebih dahulu, baru kita bisa masuk ke beberapa menu tersebut. Sementara untuk dimensinya sendiri, keyboard mechanical ini memiliki ukuran sebesar 35,4 dikali 12,5 cm dengan tinggi 3,5 cm dan bobot 520 gram. Kalau dilihat dari ukurannya, memang keyboard mechanical ini terlihat compact dan juga solid. Jadi cocok buat kita yang mungkin punya space yang agak terbatas. Secara material pun, keyboard ini mempergunakan ABS plastik, sehingga bodinya pun masih tetap bisa ringan, walaupun begitu masih juga kokoh buat dipakai harian. Dengan begitu, secara keseluruhan menurut Pichel sih ini udah oke lah untuk sebuah combo dari keyboard mechanical. Di level begini tuh udah cocok banget. Nah, yang menariknya Digital Alliance juga menawarkan akan varian warna yang malahan kebalik. Jadi dari 3 warna yang tadi, tapi posisi-posisinya tuh diubah. Jadi contoh yang tadi putih sama grey, itu di switch. Jadi yang dominannya misalnya grey, yang putih jadi nggak terlalu banyaknya. Itu jadi lucu lah. Buat kita yang mungkin mau lebih fun, ataupun mungkin yang lebih suka warna sebaliknya, teman-teman bisa pilih varian yang satunya lagi. Sementara untuk kualitas keycapsnya, dia menggunakan material PBT double injection pada keyboard ini dengan ketebalan 0,8 mm. Jadi untuk soal kualitas, maka tombol keycapsnya ini tuh nggak mudah rusak ataupun kayak luntur ya. Kayak beberapa keyboard Pichel udah pakai, sampai sekarang banyak tuh yang udah luntur ya. Pichel tuh biasa
nggak bersih-bersih amat ya. Kadang-kadang makan gorengan, main keyboard gitu kan. Nah, karena pakai double injection ini maka akan lebih awet. Sehingga ini aman buat kita mau pakai keyboard ini buat sehari-hari ataupun buat kita yang mungkin nggak terlalu bersih-bersih amat, ini bisa dipakai buat jangka lama. Lalu ke sisi depan keyboard, pada sisi ini nggak ada gambar ataupun logo di bagian keyboardnya. Palingan hanya ada kabel nylon PVC Type A yang menempel di sini. Kabel inilah yang menjadi jalur untuk mengoneksikan keyboard kepada device kita. Dan keyboard ini pun support untuk Windows maupun macOS. Jadi teman-teman nggak usah khawatir soal ini. Yang jelas opsi untuk mengoneksikannya hanya via kabel yang tertanam di keyboardnya. Walaupun kalau buat kayak Mac begini, ya mau nggak mau harus pakai converter atau nggak pakai kayak dongle gitu ya, Thunderbolt port gitu ya. Nah, beralih ke bagian bawah keyboard, nanti di sisi ini kita akan menemukan stiker Mecha Fighter Cosmic di tengah-tengah keyboard dengan background berwarna putih. Lalu nggak lupa juga di bagian bawah ini ada keyboard height adjuster yang bisa menaikkan ketinggian sebanyak 1 level. Ditambah juga ada di pojok-pojoknya 4 buah bantalan berbahan plastik yang bertujuan untuk menjaga posisi keyboardnya nggak mudah bergeser saat kita gunakan. Walaupun menurut Pichel sih ya, bantalan berbahan plastik begini tuh sebenarnya agak terasa licin dibandingkan menggunakan bahan karet. Tapi di sisi lain, kalau kita pakai bahan plastik begini biasanya jauh lebih awet dibandingkan karet yang kadang-kadang udah keburu lepas, getas, ataupun malahan jadi ngotorin meja kita. Ya oke lah, mungkin kita harus lebih kalem sebenarnya pakai keyboardnya. Jadi jangan gerasa-gerusuk yang kayak, oh ini gara-gara keyboardnya nih, saya nggak menang nih, gitu ya. Kayak alasan. Sedangkan untuk sisi lainnya lagi, seperti sisi kiri, kanan, dan juga belakangnya ini hanya polos saja. Nggak ada yang terlalu mencolok di bagian ini. Jadi kita langsung masuk ke bagian fitur. Setelah kita bahas soal desain, maka di bagian intinya ataupun fitur, maka keyboard mechanical ini tuh nanti hadir dalam 3 pilihan switch, yaitu switch OTEMU yang warna biru, merah, ataupun warna coklat. Seperti yang lagi Pichel review kali ini. Ya nanti kalau teman-teman berniat untuk beli produknya, tinggal disesuaikan aja dengan selera teman-teman sekalian. Walaupun begitu, teman-teman kalau memang demen buat diganti, ini bisa juga diganti sampai switch-switchnya ya. Mana tahu kita kan ada yang mau yang kayak agak creamy-creamy, kayaknya Pichel pengen deh agak diganti sama switch yang creamy-creamy karena nice. Untuk durabilitasnya sendiri pun switch OTEMU ini ternyata diklaim bisa bertahan hingga 50 juta klik, yang ini harusnya mampu dipakai dalam jangka panjang. Dan secara feeling pemakaian pun ini terasa clicky dan juga tactile, walaupun memang nggak seberisik dari yang biru ataupun yang merah. Tapi teman-teman nggak usah khawatir, walaupun misalnya kesannya kayak nggak kerasa kayak, wah switch-switch banget gitu ya. Ini menurut Pichel ya, karena Pichel emang anaknya coklat banget gitu ya switch-nya. Ini satisfying banget gitu. Berbeda dengan switch blue yang memang sering Pichel pakai, itu feedback-nya agak mengganggu. Untuk pribadi Pichel. Jadi Pichel sih memang jauh lebih suka pakai yang switch coklat begini. Beneran. Yang suka tuh si siapa tuh? LG dulu tuh. Biru dia. Ya udahlah, daripada penasaran, Pichel menggambarkannya kayaknya nggak cocok ya. Berikut ini adalah contoh suara yang dihasilkan oleh Keyboard Digital Alliance Mecha Fighter S Cosmic Mechanical Keyboard. Check this out. Dan sebagai salah satu syarat untuk keyboard zaman now, maka nggak afdol rasanya kalau keyboard gaming itu nggak pakai lighting. Kayak berasa sayur tanpa garam gitu. Kayak sepi aja gitu kan kalau nggak ada kelap-kelip di cahaya keyboardnya gitu. Dan di Keyboard Digital Alliance ini tuh nanti dia memberikan backlight berwarna putih yang bisa kita ganti animasinya sebanyak 17 animasi. Ini cocok banget buat kita yang mungkin mau pakai keyboardnya di kantor, yang tempat-tempat formal gitu ya, dan nggak mau terlalu banyak narik perhatian. Kalau Pichel tuh biasanya lebih suka yang begini, karena dia lebih profesional, lebih clean look, sleek gitu lah ya. Dan nanti untuk mengganti akan animasinya, teman-teman cukup menekan tombol Fn dan juga insert, lalu kalau ingin mengubah tingkat kecerahannya pun ini juga bisa. Karena keyboard ini dilengkapi dengan 3 tingkat kecerahan. Nanti kita cuma tinggal tekan Fn panah atas untuk nambah brightness-nya, ataupun Fn panah bawah untuk ngurangin intensitas cahayanya. Dan kalau kita mau ngatur kecepatannya pun juga bisa, tinggal pakai Fn panah kanan untuk nambahin kecepatan, dan juga Fn panah kiri untuk ngurangin kecepatan dari animasinya. Pichel Tobianes suka banget, clean banget jadinya. Wah, jadi ini cocok buat teman-teman yang mungkin suka keyboard mechanical, yang polos tapi tetap terlihat profesional. Paling nggak, dia masih ngasih backlight di keycaps-nya kan, dibandingkan dengan beberapa brand yang sama sekali nggak ngasih, ataupun dikasihnya fix doang gitu, warnanya pelangi-pelangi, nggak bisa diganti-ganti. Ya ampun, kelihatan banget kayak keyboard murahnya nih ya.
Nah, dibalik dari segala macam switch dan juga fitur-fitur dari lighting-lighting yang tadi, nggak lupa juga nih, keyboard ini sudah dilengkapi dengan fitur anti-ghosting. Kalau teman-teman belum tahu apa itu anti-ghosting, Pichel akan jelaskan secara singkat. Tapi, disclaimer ya, ini bukan solusi buat kalian yang lagi di-ghosting gebetan. Karena percuma. Kalian kalau di-ghosting sama gebetan, kalian bawa keyboard nggak ngefek juga, guys. Ya, jadi tetap aja. Nah, singkatnya, fitur anti-ghosting ini tuh membantu kita saat ini menekan lebih dari satu tombol. Dimana masalahnya nih, kalau keyboardnya itu yang suka nge-ghosting, maka kalau kita lagi neken satu tombol, terus kita neken tombol kedua, biasanya tombol kedua belum tentu bisa keregister dengan baik. Nah, akibatnya apa? Kalau buat kita yang suka main game, itu berasa kayak misalnya, kok nge-lag gitu ya, ataupun kok nggak bisa geser gitu ya. Nah, itu jadi masalah-masalah yang terjadi kalau kita di-ghostingin sama keyboard. Sedih nggak sih? Kayak kita udah di-ghostingin pasangan, terus kita di-ghostingin sama keyboard. Ya ampun. Dah bang. Oleh karena itu, maka Pichel harus apresiasi karena dia memberikan fitur kayak begini di anti-ghosting buat di keyboardnya. Dan waktu kita pakai pun juga buat main game-game tempo cepat ataupun kita ngetik yang cepat. Ini sangat membantu sekali. Sebenarnya sih paling banyak sih kalau pas kita main game ya. Kalau misalnya kita kan pasti tombol W itu nggak akan mungkin lepas tuh. Ya kita mau ganti A sama D atau sama S gitu ya. Masih bisa geser, jadi gesernya serong. Suka di-ghostingin sama keyboard, biasanya maju terus nggak bisa geser kanan. Nah, itu tandanya Anda di-ghostingin sama keyboard. Sementara kalau teman-teman tanya soal software pendukung, maka pada waktu keyboard ini dirilis, Pichel waktu cek di websitenya ini belum ada software yang terintegrasi. Tapi kalau ngelihat dari historinya, Digital Lions tuh siapin kok beberapa aplikasi-aplikasi untuk bisa mengatur ataupun menambah fitur tambahan. Contohnya kayak micro editor, itu tuh biasanya harusnya ada buat jajaran keyboard dari Digital Lions. Jadi kita tunggu aja apakah memang Digital Lions akan ngerilis aplikasi untuk keyboard ini. Walaupun begitu, it's okay lah. Out of the box, walaupun nggak ada software tambahan, yang terpenting semoga waktu udah launching bisa dirilis aplikasinya dan juga harganya juga reasonable, ya kan? Gimana? Beli? Yuk, beli. Overall, menurut opini pribadi Pichel, Digital Lions Mecha Fighter S Cosmic Mechanical Keyboard merupakan sebuah keyboard yang punya segmentasi luas. Jadi bukan cuma buat para gamer, tapi cocok buat digunakan berbagai kalangan. Kenapa begitu? Karena dari tampilan ini terlihat kalem, walaupun tetap menawan dengan perpaduan 3 warna tadi. Ditambah juga dengan switch Otemu yang brown begini, ataupun yang coklat gitu ya, yang ada di keyboard ini tuh menambah akan kesan elegan lah gitu. Karena nggak katak-katak gitu. Dan juga dengan keyboard lighting yang cuma warna putih gini, waduh, cakep, elegan banget. Ini cocok buat dipakai kantor. Kayaknya Pichel bakal angkut ini bawa ke kantor guys. Dan untuk soal harga, maka keyboard ini sendiri dibanderol dengan harga 229.000. Ini harga coret guys, dari 500 ribuan. Ya, wow, 200 ribuan udah dapat keyboard begini. Seriusan deh, ini, aduh ya ampun, 200 ribuan kita dapat apa sih kalau di keyboard yang lain? Ini udah dari Digital Lions, Pichel juga udah senang banget. Ini layak buat dipakai di kantor Pichel. Ya, ini Pichel bakal pindahin, taruh di kantor. Dan kalau misalnya teman-teman berminat sama produk ini, mendingan langsung di check out aja, mumpung ini lagi harga coret guys. Mana tahu kalau tiba-tiba balik ke 500-an lagi kan nanti nyesel sendiri gitu kan. Dan kalau teman-teman berminat dengan produk ini atau mencek produknya, nanti cek langsung aja di deskripsi yang Pichel akan tulis di bawah ini ya. Jangan lupa juga untuk like dan share video ini, plus kunjungi sosial media dari Pichel Techno dan Pichel Media Group, seperti Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, dan website kita, yaitu pichelmediagroup.com. Oh ya, teman-teman bisa juga kunjungi YouTube channel kita yang bahas soal game, yaitu Pichel Main Game, ataupun channel satu lagi yang meliput cerita belakangan di Pichel, yaitu PMG Fams, dan juga channel yang bahas soal mainan, yaitu Pichel Toys Time. Jangan lupa udah subscribe, guys. 3 channel itu plus yang ini, kalau kalian belum subscribe. Jadi itu dia video channel kali ini. Thank you guys for watching. Until the next video. Bye-bye! Tapi seriusan ya, ini 200-an ya. Kacau sih. Wow. 229 guys.